أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас сурату Нуралда бицунеб буго гьадинаб аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله العظيم. Бихьинал ругила гьел, гьабулеб даран-базаралъ, бича-хисиялъ жал машгъул гьаруларел Аллагь рехсеялдасанги, как бахъун чӀезабиялдасанги, закат тӀобитӀиялдасанги. يخافون يوما, ва жалги хӀинкъулел гьеб къоялдасан, жиндилъ ракӀалги бералги сородулеб, ай къиямасеб къоялдаса. РакӀал сородулила, жив хвасарлъаразда гьоркьодай ккела, яги гьалаглъаразда гьоркьодай ккела абун. Берал сородулила, жиндир гӀамалал хъварал тӀехь, гӀамалал хъварал кагътал кваранисадай рачӀина, квегӀисадай рачӀинан абун. Гьаб Къуръаналъул аяталда бицунеб бугеб Аллагьас бихьинал руго гьел чагӀи, гьабулеб даран-базаралъги, бича-хисиялъги, хутӀараб рукъалъул магӀишатиял ишазги жал машгъул гьаруларел, Аллагь рехсеялдасанги, как баялдасанги, закат кьеялдасанги. Гьалъул хӀасилияб къокъаб магӀна ккола, къокъ гьабун абунани, диналъе заралги гьабичӀого дунял гӀуцӀизе лъалел чагӀи. Гьел руго Къуръанда бицунел Аллагьас. Гурого, нилъеца дунял гьабичӀого тӀубаларо, магӀишат гьабичӀого чи вукӀунаро, хӀатта жеги щинаб бусурбанчиясда тӀадаб буго жиндиеги, жиндир рукъалъул агьлу, жинца хьихьизе кколел лъади, лъимал, жинде хьихьизе ккарал ратанани эбел-эмен, гьезие хӀалал магӀишат тӀалаб гьаби тӀадаб буго щинав чиясда. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «طلب الحلال فريضة على كل مسلم». ХӀалалаб магӀишат тӀалаб гьаби тӀадаб бугила щинав бусурбанчиясда. Хадуги буго Къуръаналъул аят: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Гьев чи жив жужахӀалдасан рикӀкӀадги гьавурав къиямасеб къоялъ ва жив алжаналъувеги лъугьинавурав, гьев чиясда батана талихӀ, гьев чиясе щвана хвасарлъи абулеб буго Аллагьас. Нилъер мацӀалда жакъа гӀемераб, хасго нилъер гӀолохъабазе абизе цӀикӀкӀун бокьулеб рагӀи буго: успешный бизнесмен, успешный предприниматель, успешный банкир. Бищунгоги успешный, бищунгоги талихӀ батарав чи, гьев чи вугила къиямасеб къоялъ жужахӀалдасан рикӀкӀадги гьавурав ва жив алжаналъувеги лъугьинавурав абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Гьеб жужахӀалдасан рикӀкӀалъиги алжаналъуве лъугьинавиги рес букӀунаро, гьаб нилъ дуниялалъул рокъор ругегӀан заманалъ нилъ гьанире щвезабизе ритӀарал. Гьеб жоги цӀунун, Аллагьасул шаргӀги цӀунун хьваданани гурого. РукӀуна гъол успешный дуниялалъул рокъо, ну, гьаб жо буго заманалъул жо, гьаб жо буго цӀакъ къокъаб жо. ГӀемер-гӀемерал хьулазда рукӀарал чанги-чанги гьединал успешный бизнесменал заман щвелалдего дуниял тунги ана. Ва хӀакъикъаталда бищунгоги успешный, бищунгоги успех, талихӀ жинда цӀикӀкӀун батарав чи гьев чи ккола дова хвасарлъарав чи, дова талихӀ батарав чи. Ва хадуги Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا. Ле, Аллагьасда иман лъурал гӀадамал, нуж Аллагьасда божа. Цин Аллагьас абулеб буго: «Ле, Аллагьасда иман лъурал гӀадамалин», амма жинцаго. Хадуги абулеб буго: «Нуж Аллагьасда божа». Ай, гьаб Къуръаналъул аяталъе тафсир гьабулеб буго, баян кьолеб буго гӀалимзабаз, давиму гӀалал имани, нуж иманалда даимлъун рукӀайила. Жакъад цинги динияв вукӀун, метер батӀияв вукӀун, метер динияв вукӀун хадув хисун гьагъадин рукӀинчӀого, нуж кидаго даимлъайила иманалда абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Ва хӀадисалда аварагасги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Афдалул агӀмали адвамугьа ва ин къалла». Гьабулеб гӀамалазул бищун хирияб тӀокӀаб кири цӀикӀкӀараб гӀамал гьеб бугила даимго гьабулеб гӀамал. Хириял диналъул вацал, гьанжелъизегӀан нилъеца бачараб лъабго Къуръаналъул аятги гьанжелъизегӀан бицараб хабарги гьаб жо букӀана мукъаддима. Цебе рагӀи, предисловие гӀадин жакъасеб кӀалъаялъе. Жакъад бицине бокьун буго нахъеги цӀидасан тӀадруссун жамагӀат какил хӀакъалъулъ. Щайгурелъул ихги нахъа тана, рииги нахъа тана. Гьанже хӀалтӀаби, ну, гӀемерлъананиги хӀухьбазе, гӀурцӀизегӀан кьижизе макьу щолеб сордоги буго. Гьелъ цо жамагӀаталъул какде рачӀиналъул хисабасе цӀикӀкӀун ккананиги, кинниги цо рекӀелъ рекъолареб хӀалалъ, ракӀ рекъолеб хӀалалъ какде хьвадулеб гьечӀо жеги жамагӀат. Ну, заман щун буго хьвадизе. Гьединлъидал цинги Аллагьас Къуръандаги абулеб бугелъул: «Ва заккир, фа инна зикра танфагӀул муъминин». Дуца ракӀалде щвезабе, МухӀаммад, дуца просто бице эзда. Муъминзабазе элъ бициналъ пайда гьабула ракӀалде щвезабиялъ. Элъ жакъа дицаги ракӀалде щвезабулеб буго. Гъапулго ватанани, кӀочон тун батанани, муъминзабаз гьаб жо къабул гьабилин абун. ЖамагӀат какил хӀукму борцанани шаргӀалда, гьелъулъ гӀалимзабазул ихтилаф буго. Бищун гӀодобегӀанаб даража гьеб жо буго муаккадаб суннат, кӀвар цӀикӀкӀараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалама суннат. Гьеб жо буго жамагӀат как. Руго гӀалимзабазул абулел фарду кифаят бугин абун. Ай, коллективная обязанность абулаха гъолда, гъоб тӀубачӀунани жамагӀат хӀакъикьа кколеб. ЖамагӀатасда цо часталъ, цо бутӀаялъ тӀубананиги, жамагӀат хӀакъикьаги борчӀулеб. Гьедин абулеги руго гӀалимзаби. Ну, мазгьабалха. Гьединго руго мазгьабал. Имам АхӀмадил мазгьабалда бугин ккола, жамагӀат как жамагӀаталда бай щинав чиясда тӀадаб жо бугилан абун. Нилъер мазгьабалда как жамагӀаталда бай гьеб ккола муаккадаб суннат. ХӀатта нилъерго мазгьабалдагицин руго гӀалимзаби жодоца абулел, гьеб жо кколин фарду кифаят. Ай, гьелъул магӀна, росулъ как жамагӀат гьабун бачӀунани росу хӀакъикьа кколеб. Гьеб жамагӀат гьабун какги базе кколеб исламалъул шигӀар загьирлъулеб хӀалалъ. Ай, как жамагӀаталда бай гьеб ккола исламалъул шигӀар. Щиб жо кколеб шигӀар? Гьеб жо ккола гӀаламат. Гьеб шигӀаралъеги Ибну ХӀажарас ТухӀфатул МухӀтаж тӀехьалда хъвалеб буго. Аш-шигӀар би фатхӀи аввалигьи ва касри бутӀани шагӀар абила гъулда, бутӀани шигӀар абила гъулда, гьеб кколеб гӀаламат. Хадуги хъвалеб буго гьес, гьаниб бицунелъул мурад, ажаллу гӀаламатил имани, иманалъул гӀаламатазул бищун кӀудияб, бищун тӀадегӀанаб гӀаламат бугила гьеб как жамагӀаталда бай. Гьелъул магӀна ккола, хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби. Какде, жамагӀаталде бачӀунеб гӀадамазул къадар хал гьабун кьола къимат нилъер иманалъул уровеналъе. Хал гӀам гьабун босанани, какде жамагӀаталъул кигӀан чи вачӀунев вугев, гьелда рекъон кьола къимат жамагӀаталъеги. Гьединго жамагӀат какил цӀикӀкӀун кигӀан кӀвар гьабулеб бугеб чияс, яги гьабулеб гьечӀеб чияс, гьелдаго рекъон борцуна уровень иманалъул чиясулги, отдельно босанан чиясулги. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, гьаб кӀудияб мажгит балеб гьаб, рузман балеб гьаб мажгит букӀа. Доба авал мажгит букӀа. Гьанир ругезулги уровень иманалъул, дора ругезулги уровень иманалъул нилъеда, нилъер борцуна. Какда жамагӀаталда рукӀине чагӀазул хал гьабун. Жакъа гӀемералъун ругел батӀи-батӀиял жал гьарулел руго. Конкурсал руго, цинги чанги батӀи-батӀияб жо гьабулеб буго, гьанже нилъеда кколеб буго, гьагъалаб жо бугин, мажлисал гӀуцӀулел руго. Гъоб цинги исламалъул цебе тӀураб бакӀ, гьагъаб жо исламал цебе тӀиялъе гӀаламат гьеб бугин абун. Гуро, диналъул вацал, гьеб гуро элъие гӀаламат. Мажгитал райги гуро гӀаламат. Мадраса букӀинги гуро гӀаламат иман букӀиналъе. Иман букӀиналъе бищун кӀудияб гӀаламат гьеб ккола какде жамагӀаталде кигӀан чи вачӀунев вугев, гьеле гьелъ борцун нилъер иманалъул уровень. Щайгурелъул Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر». Мажгитал гӀуцӀула Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги иман лъурал чагӀаз. Мажгитал гӀуцӀула абураб мехалъ, нилъеда гъоб хӀалалъ цебе чӀола сурат, ракӀалде бачӀуна пикру, мажгит балел чагӀила абун. ТӀасан загьиралда мажгит балелги рукӀуна цо чагӀи, жанисан мажгит балелги рукӀуна цо чагӀи, цоги чагӀи. Ва гӀемерисеб гьаб тафсиралъул агьлуялъ, Къуръаналъе тафсир баян кьолеб агьлуялъ абулеб буго, гьаб Къуръаналъул аяталъул магӀна бугила жаниса мажгит гӀуцӀулел чагӀи. Какде хьвадун жамагӀаталде, гьанир рукӀун гӀибадаталда игӀтикафалъе, гьанир гьарулел ругун дарсал дарсазде хьвадун, мажгит жанисан гӀуцӀулел чагӀи, гьеб гӀуцӀулила Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги иман лъурал чагӀазилан абун. Нилъеца гьанир цереккунги рицарал аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀемералъун ругел хӀадисал, хьул лъезабулел какде хьвадизе, хьвадуларезе хӀинкъаби кьолел, гьел такрар гьариларо цӀидасан, рагӀарал руго, чанго нухалъ бицарал руго. Цо бицине бокьун буго гьадинаб жо, нилъеца пикру гьабе. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца гъазаваталда вугеб мехалъги данде витӀун цеве тушман вугеб мехалъ как течӀо жамагӀат гьабун бан гурого, как бана жамагӀаталда. Жабир асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, Муслимица бицараб хӀадис ккола гьаб. Гьас хъвалеб буго: «فلما حضرت صلاة العصر», бакъанил какил гӀуж щвараб заманалъ, «قمنا صفين», ниж рахъана как базе кӀиго мухъ гьабун. КӀиго мухъ гьабуна, цеве имамлъи гьабулев авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас «Аллагьу акбар» абун, жицаги «Аллагьу акбар» абуна. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, рукугӀ гьабуна, жицаги рукугӀ гьабуна. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суждаялде ана, тӀоцебесеб мухъ суждаялде ана, кӀиабилеб мухъ инчӀо. Щай? Щайгурелъул как балел аздаги къибладаги гьоркьов вукӀана тушман, мушриказул къокъа. Бокьараб мехалъ суждаялде араб киналго гъафуллъараб мехалъ, доз тохлъукьего тӀаде гьужум гьабиларо хӀинкъун. Халатаб хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, жал гъазаваталда ругеб мехалъгицин рес букӀиндалха аварагасе, цо чияс гьадин дуца гьадин бай, цо вахчун гьадин доба бай, гьагъадин абизе рес букӀун течӀо гъодин. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб гъазаваталда вугеб мехалъгицин как бана жамагӀат гьабун. Гъоб бусурбабаз гъодин как бараб заманалъ, ай гъодинаб тӀаде дандвитӀун тушманги вукӀун вугеб мехалъгицин гъоз как жамагӀат гьабун бараб заманалъ, гъозул рекӀелъе жеги букӀинчӀеб тӀаде цӀикӀкӀун хӀинкъи реханила рекӀелъе. ЦӀикӀкӀун хӀинкъанила гъол. ГьадигӀан цӀакъ кутакалда жодоца дин ккурал чагӀаздасан нилъ бергьизе ресго бугодайила абун. Гьанже жакъад нилъер заман хал гьабунани, нилъелъ гьечӀеб диналъул кӀварги, пикруги, нилъер гьечӀеб гьимматги бихьун, жакъад нилъедасан хӀинкъулеб гьечӀо тушман. Гьанже хадуб нилъеца доба байбихьуда бицана Къуръаналъул аят. Бихьинал ругила гьел чагӀи. Жодоца бича-хиси, даран-базар гьабулеб бугин абун, гьелъ жал машгъул гьаруларел Аллагь рехсеялдасан как баялдасайила абун. Гьанже гьелда хурхун имам Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь. Дол салафус-салихӀун, доб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, суннат цӀуниялъул эзул букӀараб кӀваралъул бицинеха. Эзул цо-цоял рукӀанила, «فكلما أقرع الآذان سمعه», гъоб как ахӀи будунасул гӀундузда рагӀараб мехалъ, жинца рехун тола къад, «رفع المطرقة لا يوقعها بل يتركها», кьабизе абун кодоб босараб квартӀа уже кьабичӀого как ахӀи рагӀана, рехун тун квартӀагун унаанила гъов какде. ГьедигӀанги жидер гьиммат, кӀвар цӀикӀкӀарал чагӀи рукӀана дов цересел салафу-салихӀун, радияллагьу гӀангьум. Цинги гъозги гъоб жо просто гьадинго гьабураб гӀамал гурелъул гъоб букӀараб. Гъозда рагӀун букӀун аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, жамагӀат какдасан нахъе кколел чагӀи, какда рукӀунарел чагӀазул хӀакъалъулъ рачӀарал хӀинкъарал хӀадисалги, хӀатта мунафикълъиялде гӀунтӀун бицарал жалги, гьеб кинабго гъозда рагӀулеб букӀун. Гьелъ бищун кӀвар цӀикӀкӀараб жолъун гьеб гьабуна гьез. Хадуб нилъер заманалъ хал гьабунаниги, гьединал чагӀи камунги рукӀунел гьечӀоха. Цебеккунги бачун букӀани ккола мисал. ГӀасаса вукӀун вуго ШагӀбанил Къурбан абулев чи. ЯгӀсубиясул, къуддиса сирругьу, инсул вацгӀал. Гьесул букӀараб гьиммат-кӀваралъул бицине, ихдал заманалъ букӀа, хасалихъе букӀа, хурив хур бекьулев вугев чи ва будунасул тӀоцесеб рагӀаби «Аллагьу акбар» абун гъосда рагӀараб заманалъ бугелъул уцалги тун, бугелъул лъадиги тун, гьав какде гӀедегӀун унаанила. Нахъасан ахӀдолел лъадиги тун, дуда гьагъав чияс ахӀулеб жого рагӀулеб гьечӀищин абун. Щиб гъов чияс ахӀулеб жо, будунас ахӀулеб жо? «ХӀайя гӀалас-сала», какде рачӀа. «ХӀайя гӀалал фалахӀ», хвасарлъи босизе рачӀа, талихӀ босизе рачӀа. Гьеб жо ахӀулаха нилъеде будунас, Аллагьас тӀамун, будун гьоркьов ккун. Гьанже нилъеца пикру гьабизе ккола, нилъеца цӀакъ гӀемер абула, «время покажет»-илан абун. Заманалъ бицуна. РачӀаха пикру гьабизе. Доб как ахӀи будунасул рагӀарабго, бугелъул бугебги тун, какде унев вукӀарав дов ШагӀбанил Къурбанги хвана. Доб мехалъ как ахӀи рагӀананиги, хӀатта рокъов вугонанигицин, какдеги инчӀого, цӀакъ кутакалда кӀвар кьун, магӀишат гьабурав гьевги хвана. Заман индалха, заман аралъул гьанже, борцеха, щив гъозул хвасарлъун ватарав, щив гъозул талихӀавлъун ватарав. Жакъа нилъги хола, диналъул вацал. Нилъеда гьаб цо гъорлъ росун, нилъ батӀияб жоялъул пикруго гьабизе регӀул гьечӀин кколеб буго дида. Нилъги хола, нилъецаги гьаб магӀишат гьанибго тола. Хадуб цинги заманалдасан магӀишат гьабулев вукӀагоги, как ахӀулел рагӀарма какде арав чияс кигӀан цӀакъдай Аллагьасе шукру гьабила, кигӀан цӀакъдай гьев чи вохила. Жиндихъа гьаб жо гьадин машгъул вукӀананиги гьабун борчӀана, жиндихъа гьаб жо гьабун лъугьанайила абун. Цо гьеле гьеб тӀабигӀат, диналъул вацал, нилъее кквезе кӀолеб цо иман гӀолеб гьечӀо нилъер. Гьеб цо яхӀ исламалда жаниб гьеб жо нилъер гӀолеб гьечӀо. Дица абулеб гьечӀо, цо букӀуна гьабулеб магӀишаталъул рехун тезе бегьулареб, холеб жо букӀуна, рехун танани, бакъван унеб раствор букӀуна, гьелда релълъараб жо чанги букӀуна. Элъул гуро бицунеб бугеб. Итаки как базе ккола. Какде вачӀун дур дуе камулеб заман батанани, цо тӀаде дагьаб-макъаб минутал рукӀинаха элъул. Ну, гьебго заманалъ босулеб буго кириги, щолеб бугеб даражаги, хӀадисалда аварагас абулеб бугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бахъараб гали рикӀкӀун дур мунагь чурула, бахъараб гали рикӀкӀун дуе даража хъвала, бахъараб гали рикӀкӀун дуе кири хъвала абун. Гьеб кинабго жо хӀисабалъеги босунниги цо нилъее уже кантӀи заман щвана. Гьаб жакъад къоялъ нилъеда бихьулеб буго, батӀи-батӀияб къагӀидаялъ цо Дагъистаналда гьаб диналъе квал-квал гьабизе лъугьунеб буго, кисан батананигиха, нилъеда гъоблъи сабаблъун гьавги довги гӀадамал рихьула. Ле, гӀадамал гуро, гӀадамаз гуро гъоб гьабулеб бугеб. Гъоб гьабулев чи Аллагь вуго. Гьеб жо щай нилъеда бичӀчӀулареб? Гъода нахъа Аллагь вуго, Аллагьасе бокьун гъоб кинабго лъугьунеб бугеб. Аллагьас гъоб гьабулеб буго нилъеда гъоб диналъул цинги къимат нилъер ракӀазулъа тӀагӀулеб бихьараб мехалъ, нилъеда гъолъул къимат лъалеб гьечӀеб бихьараб мехалъ. Конкретно мисалал рорцеха. Цин тӀоцебе нилъеде дагьаб церегӀан моцӀаз щиб гьабураб? Нилъер хӀиджабалдехун, нилъер цинги балеб тӀаса гъоркье никъабалъул гьелдехун нилъеде придираться гьаризе лъугьана. Нужеда щайгин кколев ракӀалде нужеца гъолъие суал гъотӀи, щай жо гьаб лъугьунеб бугила абун. Щай гурелъул жакъа нилъер руччабаз гьаб хӀиджаб ккуна модалъун. Черх пачизе гуро мурад бугеб, мода. Гуреб батанани хал гьабеха, хӀижабги ретӀун тӀубалищха кинабго. Жакъад, валлагьи, дида кколаха, гьав шагьаралда гӀебеде хӀижаб ретӀичӀездасанги хӀижаб ретӀарал кӀутӀбиги цӀикӀкӀун къачӀарал руго. Кьунсуги цӀикӀкӀун ретӀарал руго, куц-мухъги гьедул цӀикӀкӀун къачӀараб буго. ТӀад ретӀараб черх бахчунилан ккани парталги, цояцоздасан къарабги, ретӀарал тӀажалги, гъоло-гъодинаб жо нилъеца гьабулеб мехалъ, Аллагьас нилъ цо-цо ригьизарула, кантӀизарула. Нуж гьедин гурун чӀечӀунани жинца гьадин гьабизе бугин абун. Гьанже жакъад хал гьабе кӀиабилеги масъала. ТӀарикъаталъул. Чан батӀи-батӀияб жо гӀунтӀизабулеб тӀарикъаталъеги, тӀарикъаталъул машайихзабаздаги. Гъоб жо щай лъугьунеб бугеб? Щайгурелъул нилъ жакъад муридзаби цӀекӀлъана. Нилъ жакъад дун мурид вугин абун чӀухӀана. Муридасда мурид гурев чи, жиндасан хӀакъирав гӀодовегӀанлъун вихьана. ГӀаксалда букӀине кколеб жо. Гъоло-гъодинал жал нилъеца гьарулеб мехалъ рес букӀунаро Аллагьас. Цо нилъ ригьизе, кантӀизаризе, ле, цере балагье абун, гъодинал жал халкъалда гьоркьор лъугьинчӀого рес букӀунаро. Гьанже хадуб нилъ отходить гьарулел руго темалъ, жамагӀаталъул. Гьединго Муслимица бицараб хӀадисалда цоги тӀаде абизе бокьараб жоха, дие хириял диналъул вацал, жакъад нилъер заманалъ гьечӀищха нужеда бихьулеб буго, рагӀулеб буго, хасго ахирисел моцӀаз Дагъистаналъул халкъалъ гӀажаибго цоцаде нифакъ гӀунтӀизабулеб буго, мунафикъзаби абун цӀарал чӀвалел руго. Дицани абилаан, гьел цӀарал чӀваги жалго тун, гьелъул, гьелде машгъуллъичӀого, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀемералъун ругел хӀадисал руго мунафикъасул гӀаламатазул рицарал. Гьезда гьоркьоб буго жамагӀат какги. Гьеле гьел мунафикъзабазул гӀаламатал рициналде щай нилъ руссунарел? Гьел хӀадисал щай ритӀизаруларел халкъалда гьоркьор? РагӀараб мехалъ, ва гьаб жо мунафикълъиялъул гӀаламат буго, дица гьеб жо гьабиларо, дун гьалдаса рикӀкӀад чӀела абун чиясул ургъи пикруниги гьабилаха. Гурого, гьел мунафикъзаби, дол мунафикъзаби, мун мунафикъ, гъолъ щиб кьолеб буго нилъее жакъад? Цоцалъ унел ругоха нилъ Дагъистаналъул халкъ. Гьанже гӀенекке хӀадисалда аварагас, хӀадис буго жиб Муслимица бицараб, ГӀабдулла бин МасгӀудица радияллагьу гӀангьу абулеб буго: «Ман саррагьу ан ялкъаллагьа гъадан муслиман», метерисеб къоялъ Аллагьасда бусурбанчигун дандчӀвазе бокьарав чи, «фальюхӀафиз гӀала гьаулаи ссалавати хӀайсу юнада бигьинна», гьев чияс тӀадчӀей гьабе абе гьал каказда. Кинаб къагӀидаялъ? Какде мун ахӀараб бакӀалдеги ун. Ай, жамагӀат какдеги вачӀун. Хадуги абулеб буго эс: «Фаинналлагьа шарагӀа линабийикум, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сунанал гьуда». ХӀакълъунго Аллагьас нужер аварагасе лъун руго тӀоритӀиялъул нухал, ва хӀакълъунго жамагӀат какги буго гьев чи тӀоритӀун кколеб бакӀал. Хадуги абулеб буго эс: «Валав аннакум саллайтум фи буютикум». Нужеца нужер какал рокъорги ран нуж чӀанани, нужеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат тола. Нужеца аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат танани, ла далалтум, нуж къосунилан абун. Хадуги хъвалеб буго: «Лакъад раайтуна», дида нижго рихьана, нижер заманалъ букӀана гьадин абулеб буго гьес. «Ма ятахаллафу гӀанха илла мунафикъун магӀлумун нифакъи». Гьеб какдасан, жамагӀат какдасан камулароан гьев чи гурогоха. Жиндир нифакъ, гьав чи мунафикъ вугин абун гӀадамазда гьоркьоб машгьурав чи гурого. Камулароан гьениса. Хадуги хъвалеб буго: цо чи вачун вачӀунаан кӀигояз ваччун, жиндаго вилълъизе кӀоларев вукӀунха. Мухъилъги чӀезавахъун чӀезавулаан гьев, как базе толаан. Гьагъадин гьиммат букӀана гъозул. Гьаб бакӀалда абулеб бугури гьев сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, нижеда гьоркьо какде камулел чагӀи рукӀунаан жодор нифакъ машгьурал чагӀи, мунафикъзаби ругин абун гӀадамазда гьоркьо машгьурал чагӀи. Гьадинал хӀадисал, гьадинал жал щай халкъалда гьоркьор тӀиртӀизаруларел, гьалъие щай цӀикӀкӀун кӀвар кьолареб? Хадуги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, СагӀид бин Мусаййиб абулеб, радияллагьу гӀангьу, аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «Байнана ва байнал мунафикъин шугьудул гӀишаи ва субхӀи». Нилъедаги мунафикъзабаздаги гьоркьоб бугеб гӀаламат, батӀалъи, батӀалъиялъе гӀаламат боголилги рогьалил какде хьвади. Гьедин абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ цоги хӀадисалда аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, жиб бицараб Бухарияс: «Лайса салатун аскъала гӀалал мунафикъина минал фажри вал гӀишаи». Мунафикъзабазда гьечӀо цониги жиб цӀикӀкӀун бакӀаб как, захӀматаб как, гьеб рогьалилги боголилги гӀадинаб. Гьезда лъалеб букӀараб анани элъулъ бугеб тӀокӀлъи хиралъи, эл какде рачӀинаан хъурщунгила абун. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, гьанже хьул бугохо. Жо сордоги буго кӀодолъун. Мукъад заман жеги хӀалтӀаби камун чи вукӀунев ватиларо. БукӀунеб бугони дов цебехун бицараб къагӀидаялъ, как ахӀи рагӀана будунасул, какдаги вачӀа, хъащтӀан дурго хӀалтӀи гьабизе, азкарал гьабизе чӀоге гьанив, гьаниб цоги цӀалулел цернахъ суратал рукӀун гьезухъ гӀенеккизе чӀоге. Мурад буго как жамагӀаталда бай. Мажгиталда бай шартӀалдаги абулеб гьечӀо, мунго дудаго хутӀараб мехалъ, цадахъ базе чагӀи, гьудул-гьалмагълъи, рукъалъул чагӀи ругонани, гьеб мехалъ доба банги гьединги как жамагӀаталда бай. Ну, цохӀого дуцаго дудаго какги бан, жамагӀаталда как бачӀого, гьеб жо буго нилъеца уже тезе заман щвараб гӀамал. Аллагьас тавфикъ кьеги лъарада гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.